إلى حضرة سيدنا وحبيبنا وشافعنا رسول الله محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم وآله وصحبه وأزواجه وذريته وأتباعه الكرام الفاتحة. صراط الذين أنعمت عليهم. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdullah wa alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum lillah wa la hawla wa la quwwata illa billah, amma ba'd. Qala al-musannif rahimahullah nafa'ana bihi wa bi'ulumihi. Babu syuruti sihhatis salati. Bermula ini bab tentang syarat-syarat sah sembahyang. Makna syuruti sihhatis salati, bermula makna syarat-syarat sah sembahyang, ai maksudnya la tasihhus salatu, kada sah oleh sembahyang, illa kecuali idza tawaffarat, apabila sempurna, hadhihi syurutu, ini syarat-syarat. Kada sah sembahyang kecuali apabila sempurna atau terpenuhi ini syarat-syarat, min bidayatis salati, dari awal sembahyang, hatta nihayatiha, sehingga selesai sembahyang. Jadi syarat-syarat ini harus ada mulai awal sembahyang sampai tuntung sembahyang. Bila kurang, sebuting aja dari syarat-syarat nang ini, kada sah sembahyang. Wahia, bermula syarat-syarat sah sembahyang itu sab'atun, 7. Asyartul awwalu, bermula syarat pertama, dukhulul waqti, masuk waktu. Sembahyang zuhur di luar waktu sahlah. Ada sahlah. Jadi syarat sah sembahyang yang pertama, masuk waktu sembahyang. Ai la tasihhus salatu, kada sah oleh sembahyang, illa kecuali ba'da dukhulil waqti, sesudah masuk waktu sembahyang. Yakinan, secara yakin, au dhannan, atau sangka kuat, bil ijtihadi, dengan ijtihad. Maratibu ma'rifati dukhulil waqti, martabat mengenal masuknya waktu, sittatun, 6. Martabat mengenal masuknya waktu, sittatun, 6. Yang pertama, imkanu ma'rifati yaqinil waqti, memungkinkan mengenal yakin masuk waktu. Kaghurubi syamsi, seperti tenggelam matahari. Seperti tenggelam matahari itu yakin, jelas itu tuh. Punya ini hari siang, kadap, berarti kan tenggelam matahari itu. Yakin kita masuk waktu maghrib. Jadi nangaran puasa tuh misalnya lah, itu mulai terbit matahari sampai tenggelam matahari.
kada nang jam kada mulai fajar shadiq ngarannya waktu sahur tuh kan imsak nih tuh fajar shadiq sampai waktu maghrib tenggelam matahari hanya buka puasa. Jadi kada per jam kada bila jam 6:15 misalnya. Nah itu waktu di Indonesia aja amun kita di luar negeri apa beda-beda nih tuh. Orang tolak umrah bulan puasa. Jadi mulai pesawat menuju Jeddah imbah asar. Nah karena dipadahi pramugari itu jam Jakarta telah menunjukkan jam 6:15 waktu berbuka telah sampai jinya untuk waktu Jakarta. Bujur. Tapi kita nang ini nangaran mairingi perjalanan matahari kita arah ke barat. Jadi otomatis puasa kita telandungi hanya buka. Karena buka puasa bukan dengan jam tapi tenggelam matahari. Jadi buka puasa itu bisa tak jam 11 malam tuh, bisa jam 10, bisa jam 11 malam. Bisa jam 10 paling sungsung jam 10 malam, bisa tak jam 11 malam hanya buka puasa. Karena kita nih mairingi matahari berjalan arah ke Saudi, sementara di Saudi itu beda jam lawan kita antara 5 jam bisa 6 jam. 4 jam 5 jam itu jelas bedanya. Jadi bisa jam 10, bisa jam 11 hanya buka puasa. Jadi amun hendak juga buka sekalian seorang ini musafir buka kada usah puasa buka kaina imba sudah selesai Ramadan kada puasa itu dikada puasa itu daripada nang umpat nang pramugari waktu berbuka telah waktu menunjukkan jam 7 waktu berbuka untuk waktu Indonesia Barat ujarnya. Kalau buka ada maun itu hari masih tarang. Bila ada madang jam 10, jam 11 hanya tenggelam matahari itu. Yang kedua wujudu mukhbirin an ilmin, adanya mukhbir orang yang menghabarkan an ilmin berdasarkan ilmu. Orangnya ahli hisab, ahli falak. Lain ahli falak beruko lainlah. Ahli berhitung. Bila nangka ini masuk sudah waktu zuhur, masuk waktu asar, masuk waktu maghrib. Ini nama habarakan. Bisa juga nang ketiga kita mengenal masuk waktu itu apa? As-sa'atul mujarrabatu, jam nang teruji coba sudah. Jam nang teruji coba. Artinya jam itu teruji kebujurannya. Jam itu tak kayak di Sulahat tuh kaumnya tuh selalu memperhatikan masalah jam. Di Masjid Ilong itu tahu mah ini di Masjid Ilong tuh ada jam di robok itu. Jadi bila nang diukur orang sesuaikan orang lawan perjalanan matahari sehingga sudah masyhur. Artinya jam kayak di Masjid Sulaha itu jadi patokan orang-orang. Atau jam di Gampa di Majelis Gampa guru tuh itu sudah jadi patokan juga karena ada spesial orang nang ditunjuk guru untuk membujurakan jam itu. Jadi biasanya orang bila malam Rabu itu masih sesuaikan orang jam. Nah, jadi itu artinya jam nang sudah al-mujarrabah.
nang teruji coba sudah. Atau bisa juga awil muadzinu tukang azan as-siqatu yang dipercaya bil ghaim pada waktu bakabut. Ghaim itu pada waktu tertutup awan, pada waktu berawan atau bakabut sama aja juga ghaim itu. Muadzin as-siqah nang dipercaya bil ghaim pada waktu berawan atau bakabut. Jadi matahari tidak kelihatan. Jadi momenan waktu zuhur apabila, momenan waktu asar apabila kada kelihatan, kada behumbayang, kada dehumbayang, matahari tertutup awan. Matahari tertutup awan. Nah itu. Tapi muazzinnya thiqah, dipercaya karena orangnya orang berilmu. Orangnya dipercaya karenanya berilmu. Boleh juga kita berpatukan dengan muadzin itu. Yang keempat, imkanul ijtihadi, memungkinkan berijtihad minal basir, daripada orang yang melihat, bihirfatin dengan pekerjaan, au nahwiha atau seumpama pekerjaan. Pekerjaan ini masuk amalan. Amalan, misalnya aku biasanya bila imbah manuri dunah nang sa 50 pohon misalnya dah boleh ke rumah begegawian ini mandi-mandi macam-macam, biasanya azan. Nah lalu pas hari itu mungkin karena faktor pajah lampu atau apa, suara azan kadang-kadang aran. Maka itu bisa dengan ijtihad, dengan hirfah pekerjaan tadi. Biasanya aku bila ini masuk waktu. Nah sama misalnya maghrib habis berwirid macam-macam, membaca kahfi, misalnya membaca sajadah, membaca tabarak, membaca dalail, biasanya masuk waktu. Nah pas malam itu karena hujan, kadang-kadang aran azan. Karena hujan misalnya pajah lampu pulang, kadang-kadang aran orang azan di masjid. Nah kita boleh berijtihad, berpatokan dengan amalan itu dan pekerjaan itu. Yang kelima, imkanul ijtihad, memungkinkan berijtihad minal a'ma, daripada orang buta, bihirfatin dengan pekerjaannya, au nahwi seumpamanya. Orang buta kawa juga ya amalannya sekian, misalnya bila artinya habis beramalan nang ini biasanya isya masuk, habis menggawi nang ini biasanya subuh, habis menggawi nang ini biasanya zuhur. Nah kawa jadi patokan bagi orang buta pekerjaan-pekerjaannya nang terbiasaan itu. Yang keenam, at-taqlidu, taklid, artinya taklid itu maumpati orang nang dipercaya. Nah paikam sembahyang aku ayo kita ini taklid kalau juga kita ini taklid nih. Nah, artinya bila ada orang bang isa sudah. Nah, tapi kita percaya pengalaman kita umpatin itu. Kita percaya dengan orang yang kita umpati. Syukur benar kita ini sudah, wah ini nih, waktu sembahyang itu nyaman. Waktu sembahyang itu nyaman. Imbah artinya pariksa jadwal, pariksa jam, azan. Itu kan jadi nang kita di luar nih taklid saja lagi, mahadang orang azan di masjid, mahadang orang azan di langgar. Nah itu. Itu taklid ngarannya maumpati orang. Masailu fi dukhulil waqti, beberapa masalah pada masuk waktu sembahyang. Lau hajama 'ala sholati biduni ijtihadin fi dukhulil waqti,
Fama hukmu salatihi. Jikalau mendatang seseorang atas sembahyang, artinya manggawi seseorang atas sembahyang, biduni ijtihadin, dengan tanpa berijtihad pada masuk waktu. Tahu sembahyang aja, panding sembahyang, tapi nya ada mikiran masalah waktu, masuk akadakah panding sembahyang. Fama hukmu salatihi, maka apa hukum sembahyangnya? Maka apa hukum sembahyangnya? Jawab, la tasihhu salatuhu, kada sah sembahyangnya itu. Wa in waqa'at fil waqti, sekalipun jatuh itu sembahyang, terjadi itu sembahyang fil waqti, dalam waktu. Walaupun ternyata sembahyang itu memang dalam waktu, tapi ketika inya waktu melakukan sembahyang itu inya kada perlu dengan waktu, masuk akadakah aku sembahyang dulu penting. Nah, ada sah sembahyangnya. Kenapa? Li adamil jazmi bin niyati, karena ketiadaan pasti dengan niat bahwa inya bujur-bujur menggawe sembahyang di dalam waktu. Itu. Jadi harus yakin kita ketika kita sembahyang subuh, kita harus yakin kita di waktu subuh. Waktu subuh sudah masuk. Ketika kita sembahyang zuhur, kita harus yakin zuhur sudah masuk. Asar, maghrib, isya, itu juga kita harus yakin bahwa sembahyang itu sudah masuk waktunya. Yang kedua, lau shalla ba'dal ijtihad, jikalau sembahyang seseorang sesudah berijtihad, beyakin bahwa masuk sudah waktu nih. Tsumma tabayyana, kemudian nyata, annaha, bahwasannya itu sembahyang kharijul waqti, di luar waktu sekalinya. Di luar waktu. Nyebeyakin, nah, aku nih sembahyang di dalam waktu. Sekalinya pas melihat di jam, waktu itu kebetulan jam kadada, misalnya takkan kada dapat mencari, sekali diitihi jam, sekalinya juhur tak jam 4. Juhur tak jam 4 misalnya. Pama hukmu salatihi, maka apa hukum sembahyangnya? Fihi, pada ini rupa masalah, tafsilun, perincian, ada perinciannya. Yang pertama, idza waqa'at qabla dukhulil waqti, apabila jatuh itu sembahyang, apabila terjadi itu sembahyang sebelum masuk waktu, fatakunu, maka adalah sembahyang itu qadha'an mengqadha. In kanat alaihi faitatun, jika ada atas seseorang itu faitah, keluputan sembahyang. Wa illa, jika tidak, jika ternyata artinya sembahyang itu terjatuh sesudah masuk waktu, waqa'at nafilatun mutlaqatun, jatuh sembahyang itu sunat mutlak. Jatuh sembahyang itu sunat mutlak. Nah, jadinya sembahyang kada bayakin tentang masuk waktu. Sekalinya sembahyang itu di luar waktu. Sekalinya di luar waktu. Di luar waktu itu artinya bisa belum masuk waktu, atau bisa juga sesudah masuk, sesudah limpat waktu. Ngaran di luar waktu itu bisa belum atau limpat. Ya Allah, kayak zuhur, bayakin kada tentang waktu zuhur masukkah kadakah? Mana sembahyang dulu aja, sembahyang. Sekali melihat di jam, hanyar jam 11, hanyar jam 11 misalnya, berarti kan di luar waktu nih. Artinya belum masuk waktu, di luar waktu nih juga nih, artinya nih. Nah itu
Bila inya ada kaluputan sembahyang, maka hukum qadaan sembahyang itu, hukum mengqadha. Wa illa waqat nafilatan mutlaqatan, jika tidak, bila kadada sembahyang, bila kadada mengqadha sembahyang, orangnya penyembahyang benar, rajin sembahyang, jadi kadada kaluputan sembahyang. Macam apa sembahyang yang di luar waktu tadi? Macam apa sembahyang di luar waktu tadi? Nah itu jatuh sunnat mutlak. Itu jatuh jadi sunnat mutlak. Yang kedua, wa idza waqa'at ba'da khurujil waqti, apabila jatuh sembahyang sesudah keluar waktu. Limpat. Ibarat zuhur sekali jam 4 menggawe. Fatakunu, maka adalah sembahyang itu qadhaan, mengqadha, litilka sholati, bagi itu sembahyang. Jadi pohon guring artinya masuk ke waktu kadakah? Kada debe jitihad inya, kada debe yakin. Sudah gawe, nampaknya gawe dulu aku aja. Sembahyang tontong sembahyang zuhur, benyala lampu, melihat ke arah jam. Sakalinya jam 4. Nah, napa itu? Hukum sembahyang zuhur nitu to nang inya gawin itu jadi qadhaan, mengqadha bagi sembahyang zuhur itu. Jadi mengqadha hukumnya. Kalau kita, ini ada teka-teki dalam fikih. Nah, kita misalnya 10 tahun, 20 tahun sembahyang. Sekalinya sangkaan karena hidup jauh pada ulama, jauh pada tuan guru. Ini tuh bila menggawi artinya sembahyang tak keluar waktu terus, belum masuk waktu misalnya. Sangkaannya bila jam 12:04 masuk zuhur. Amun memakai rubu, jam rubu. Tapi kalau memakai jam di HP atau memakai jam wita, tentu kada masuk lagi. Nah, adanya ini tak pakai jam rubu. Artinya bila nang disesuai di situ jam 12:04 itu jam rubu, kada audip lain jam HP, lain jam nang di HP, lain tada hulo. Nah, makanya melihat ketika dia di jam di HP-nya jam 12:04, ini sudah masuk zuhurnya. Gawinya lah zuhur bedahulo. Ini anak lakas kisah orang sibuk. Amun nang di benua kita ini ada aja orang azan, ada aja orang nang memadahi masuk waktu. Coba bagaimana di daerah nang banyak non muslim. Di daerah banyak nang banyak non muslim nang masjid kada tapi ada, bahkan ada daerah tertentu nang kada membolehkan masjid dibangun. Bahkan ada daerah tertentu nang kada membolehkan masjid itu bermikrofon azan. Lalu kita hidup di lingkungan situ misalnya berpuluh-puluh tahun sembahyang sorangan, ternyata sembahyang di luar waktu, belum masuk waktu. Jadi nyana bila jam 12:04 sembahyang zuhur, bila jam 3:01 sembahyang asar misalnya. Puluhan tahun macam itu nang dipakai jadwal nang dirubuk, sementara nang diitihi jam HP nyata kada sinkron. Lalu akhirnya begitu inya tahu, berarti selama ini aku sembahyang di luar waktu. Kayak apa? Maka sudah berpuluh-puluh tahun orang ini sembahyang di luar waktu. Berpuluh-puluh tahun orang ini sembahyang belum masuk waktu.
Macam apa? Apakah wajib ma'asai daripada sembahyang puluhan tahun itu? Jawab hukum fikih kada wajib ke 10 tahunannya itu, ibar 10 tahun kah, 20 tahun kah, inya bahasa sembahyang nang wajib diulanginya itu adalah mengqadha nang hari itu tuh aja. Mengqadha hari itu. Mengqadha nang semalam aja. Mengqadha. Kenapa? Karena misalnya hari Senin inya sembahyang di luar waktu. Lalu jadi sehari aja nya mengqadha tuh, sekali aja diqadhanya. Kenapa? Karena nang mulai hari Senin misalnya inya sembahyang di luar waktu. Begitu hari Selasa sembahyang di luar waktu pulang, maka sembahyang nang hari Selasa nang di luar waktu itu mengqadha nang hari Senin. Daripada intinya hukum Tuhan nih. Kan kalau orang mengqadha itu kada disyaratkan tepat waktu. Apabila aja kita hendak mengqadha zuhur, wajah ini kawa. Kita hendak mengqadha zuhur imbah isya kawa. Kita hendak mengqadha zuhur imbah maghrib kawa, imbah tengah malam kawa, imbah subuh kawa. Mengqadha itu ada syarat masuk waktu. Jadi kita misalnya mulai zuhur, kita hari Senin misalnya sembahyang di luar waktu. Begitu hari Selasa, misalnya anggap zuhur misalnya di hari Senin ini nggawi zuhur jam 12:04. Mestinya kalau jam zuhur lewat 20 misalnya. Ini kadang lewat 4 sudah digawinya. Berarti kan sebelum masuk waktu. Lalu Selasa kayak itu pulang inya. Maka sembahyang zuhur nang Selasa itu sah hukumnya sebagai qadhaan bagi nang sembahyang hari Senin. Karena hari Rabu sembahyang zuhur itu sah sebagai qadhaan bagi sembahyang nang hari Selasa. Kamisnya sembahyang di luar waktu itu sah sebagai qadhaan bagi sembahyang zuhur nang hari Rabu. Nah itu bang taruh saja kena. Jadi sewaktu aja sehari aja nang dibuliki itu sehari aja. Kada nang ka 10 tahunannya bang, kada nang 20 tahunan kada, sekali aja. Nah itu kemudahan hukum Tuhan. Kemudian asyaratul tsani istiqbalul qiblah. Allah. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi wa ala alihi. Ya man yara wa la yura ma fadluhu ammal wara. Ya man yara wa la yura wa fadluhu ammal wara. Biman إليك قد سرى روحا وجسما لا مرى. روحا وجسما لا مرى. يا من يرى ولا يرى وفضله عم الورى. يا من يرى ولا يرى وفضله عم الورى. بمن إليك قد سرى روحا وجسما لا مرى.
وكدرا يا من يرى ولا يرى وفضله عم الورى يا من يرى ولا يرى وفضله عم الورى بمن إليك قد سرى روحا وجسما لم يرى روحا وجسما لم يرى ولا تزيغ قلوبنا من بعد إن هديتنا واختم لنا يا ربنا بخير قبل الغرغرة ولا تزيغ قلوبنا من بعد إن هديتنا واختم لنا يا ربنا بخير قبل غرغرة بخير قبل غرغرة يا من يرى ولا يرى وبدله عم الورى يا من يرى ولا يرى وبدله عم الورى بمن إليك قد سرى روحا وجسما لم يرى روحا وجسما لم يرى صل مولانا على من قد رفع على العلا وآله أهل الورى هم ذكرنا في الآخرة وسل مولانا على من قد رقى على العلا وآله أهل الورى هم ذكرنا في الآخرة انظرنا في الآخرة يا من يرى ولا يرى وبدله عم الورى يا من يرى ولا يرى وبدله عم الورى بمن إليك قد سرى روحا وجسما لم يرى روحا وجسما لم Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdullah wa alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum lillah wa la hawla wa la quwwata illa billah. Wa an Abi Abdurrahman Abdullah bin Umar radhiyallahu anhuma, dari Abi Abdurrahman Abdullah bin Umar radhiyallahu anhuma, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, bahwasanya Rasulullah bersabda, buniyal islamu ala khamsin, dibangun Islam itu atas 5. Syahadati an la ilaha illallah wa anna Muhammadar Rasulullah. Pertama, penyaksian bahwa tidak ada Tuhan kecuali Allah dan bahwa Muhammad Rasulullah. 2 kalimat syahadat artinya nih. Yang kedua, wa iqamis salati, mendirikan sembahyang. Yang ketiga, wa itaiz zakati, menunaikan atau membayar akan zakat. Wa hajjil baiti, bahaji ke Baitullah. Wa saumi ramadhana, dan puasa Ramadan. Jadi nang ketiga, nang keempat, nang kelima itu nang mana kata dahulu disebut kada jadi masalah. Cuman nang dua, nang pertama itu, nah pertama syahadat, kedua sembahyang.
Itu ada kok dihurupakan itu. Nah ibarat nah ya Allah. Nah lapas nang kalima ada bapak masih ada. Lapas nang keempat ada bapak juga. Lapas nang ketiga ada bapak juga. Tinggal dua nih. Dua nih nah. Syahadat sembahyang. Lapas apa kabar? Sabuting aja lapas, apa kabar? Hah? Talimbak ada? Nah, jadi kalau nomor 3, nomor 4, nomor 5 itu apa huruf pada bapak disebut. Itu memang isyarat dari Nabi, artinya sama aja anu tuh. Malahan nang kalima naik haji itu, nah itu bagi nang mampu, berzakat bagi nang mampu, ya Allah. Nah tapi kalau syahadat, kalau sembahyang itu semuaan, nang sugih, nang miskin, nang garing, tetap aja disuruh sembahyang. Amun puasa ada aja nang kada puasa kayak orang-orang tuha kan, orang-orang tuha nang sudah uzur ada kau puasa bisa aja kada puasa, tapi diganti dengan bayar fidyah itu. Rawahu Imam al-Muhaddithin Muhammad bin Ismail al-Bukhari wa Muslim ibn al-Hajjaj al-Qushairi fi sahihaihima, pada sahihaihima, dua sahih bagi keduanya, yaitu sahih Bukhari dan sahih Muslim. Wa an Abi Muhammadin Talhah ibn Ubaidillah at-Taimi radhiyallahu anhu qala, Talhah bin Ubaid Abi Muhammad tu galar sidin abahnya Muhammad, ngaran sidin Talhah bin Ubaidillah. Ini ujar Nabi, siapa hendak melihat orang yang mati syahid tapi masih berjalan di bumi, Talhah ini orangnya. Jadi Talhah ini orang yang syahid yang masih berjalan di bumi, masih hidup, padahalnya sudah dianggap syahid oleh Nabi. Karena waktu perang Uhud, Talhah ini melihat Nabi jadi sasaran daripada kaum musyrikin. Talhah ini nang jadi taming. Jadi tubuh Talhah ini nang jadi taming untuk baginda Nabi. Sehingga panah-panah musyrikin Makkah itu mengenai tubuh Talhah. Ada kurang dari 70 anak panah, tebasan pedang, bacokan tombak itu di tubuh Talhah ini 70 beang. Kita nang luka nang seguris sedikit gin maarit ini 70 nang anak panah tatancap di awak, tebasan pedang, bacokan tombak. Kemudian Nabi itu hendak dimati oleh musyrikin Makkah waktu perang Uhud. Karena sebagian sahabat nang di atas gunung itu ada maasi aja Nabi, jangan ditinggalkan nang manang kah kalah kah buan nikam, jangan meninggalkan gunung nenek. Nah, melihat kaum musyrikin mundur, turunan naik sahabat nang di gunung nang pemanah nang di bukit Uhud nito. Nah, waktu turun itu hendak berebut harta ghanimah juga. Khalid bin Walid sebagai komandan perang musyrikin melihat nih toh, melilitinya gunung kosong, hanya beberapa orang aja lagi nang maasi lawan Nabi, berputar balik bubuhan musyrikin Makkah, nang ada di gunung dihabisi oleh bubuhan musyrikin. Nah lalu gunung itu dikuasai sehingga di gunung dipanahilah orang-orang nang berada bersama Nabi. Nah termasuk apa, Talhah ini melihat baginda Nabi jadi sasaran, lalu Talhah ini malukupi Nabi menjadi tameng hidup untuk baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi tapi orang masih hidup, jaga juga 70 anak panah di awak, ada mati orangnya. Talhah bin Ubaidillah, luar biasa keimanan sahabatnya. Qala berkata Talhah bin Ubaidillah, jaa rajulun ila Rasulillah, datang seseorang kepada Rasulullah. Sa'irar ra'si, terbuka kepala.
nasma'u kami mendengar dawiya sautih dengung suaranya. Mulai jauh sudah nang kuciak-kuciak dengar bunyi suaranya aja. Wala nafqahu ma yaqulu dan tidak paham kami apa yang dia katakan. Jauh masih. Tapi dilihat sudah. Biasanya orang Arab kan mau dinang besurban, apa itu patah kangkung, itu ada berbuka kepala. Hatta dana min Rasulillah sallallahu alaihi wasallam sehingga dia dekat daripada Nabi. Hanyar paham, fa idza huwa ternyata itu orang yas'alu bertanya anil Islam tentang Islam. Hai Muhammad, apa itu Islam? Ini anu hajinya Arab Badui. Dengan itu cara berpandil kuciak-kuciak. Islam itu apa? Tapi jauh. Jadi dengung suara aja kedengaran. Sudah parah hanyar kau dipaham. Betakun apa ngerang Islam nito. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda Nabi, Islam itu khamsu shalawatin 5 kali sembahyang fil yaumi wal lailati sehari semalam. Faqala maka berkata si Arab Badui ini, hal alayya ghairuha, apakah atasku ghairuha selain sembahyang nang 5 itu? Adakah lagi sembahyang nang lain pada nang 5 itu? Tahajud kah, tengah malam, menduha kah? Faqala maka bersabda Nabi, la kadada aja Nabi nang wajib itu cuma 5. Illa anta tawwa'a kecuali bahwa engkau menyunat. Kecuali engkau mengerjakan nang sunat. Illa anta tawwa'a kecuali bahwa engkau mengerjakan nang sunat. Nang wajib itu cuma 5. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam maka Nabi menyambung pulang. Sembahyang tuh jadi Islam tuh aja Nabi sembahyang 5 waktu. Ujar si Arab Badui, adakah sembahyang lain pada nang 5 tuh nang wajib tahajud atau duha? Ada aja Nabi. Kemudian Nabi menyambung lagi, Islam itu wasiyamu ramadhana, puasa Ramadan. Imbas sudah masuk Islam artinya bersahadat sudah. Nah apalagi kewajiban ngaran Islam itu puasa ya Nabi sembahyang 5 waktu, kemudian puasa Ramadan setahun sekali aja dah. Qala berkata si Arab Badui ini tak, hal alayya ghairuh, adakah atasku selain puasa Ramadan? Adakah atasku puasa nang wajib ghairuh selain Ramadan? Qala berkata Nabi, la tidak ada. Illa anta tawwa'a kecuali bahwa engkau menggawi nang sunat. Puasa Arafah misalnya, puasa bulan Dzulhijjah, puasa Senin Kamis, itu kada wajib itu sunat aja. Qala berkata rawi, qala rawi yaitu Talha bin Ubaidillah tadi. Wa dzakara lahu Rasulullah menyebutkan lahu bagi si rajul si Arab Badui ini oleh Rasulullah az-zakata kewajiban zakat. Faqala maka berkata si rajul tadi, hal alayya ghairuha, adakah atasku selain zakat? Misalnya nang apa nang wajib masalah harta. Qala berkata Nabi, la kadada illa anta tawwa'a kecuali bahwa engkau menggawi nang sunat, hendak bersedekah itu sunat saja. Ini kewajiban haji belum masuk lagi nenek, belum ada diwahyukan lagi oleh Tuhan kepada Nabi kewajiban berhaji. Jadi nak ada hanya sesudah syahadat, sembahyang 5 waktu, puasa Ramadan dan berzakat. Fa'adbarar rajulu maka berpaling si laki-laki itu, wahwa yaqul dan dia berkata sambil berucap, nyamannya Islam nih, nyamannya bersahadat gawi nang 3 ini aja. Walladzi akramaka demi Tuhan yang memuliakan engkau hai Rasulullah, la azidu tidak menambah aku ala hadza atas ini, tapi wala anqusu minhu dan aku kada mengurangi daripada ini.
Demi Allah Muhammad demi Tuhan yang memuliakan engkau dengan kerasulan, demi Tuhan yang memuliakan engkau dengan nubuah, aku kada akan menambahi daripada ini. Aku sembahyang 5 waktu saja, aku puasa Ramadan saja, aku berzakat sesuai standarnya aja. Misalnya besi emas misalnya 1 kilo, misalnya besi emas 1 kilo berarti 25 gram zakatnya toh. Itu aja aku bersedekah kada, berwakaf kada, bersumbang ada, aku zakatnya aja sesuai hitungan dan persis kepada nang berhak diserahkan. Akhirnya laki-laki itu imbah besar nang kaya itu boleh. Napa aja Nabi? Napa tanggapan Nabi? Napa aja? Ujar Nabi, faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, aflaha, beruntung itu orang. In sadaka, jika benar dia, jika berkata benar dia. Jadi orang itulah biar kada menyumbang ini menyumbang itu, asal zakatnya aja pas dan tepat sasaran, itu selamat. Kada cagar, bahkan disebut pemalar aja kada boleh. Asalnya berzakat, hitungannya pas dan tepat sasaran. Lalu kenapa kita sekarang ini disuruh banyak bersedekah, menyumbang kebaikan? Karena kita pribadi asa kada yakin lagi dengan zakat kita apakah sesuai hitungannya. Dan kita pun pribadi artinya kada yakin apakah tepat sasaran zakat kita ini. Karena orang-orang wayah ini zakat dibagi-bagi anu keluarga, anu tetangga, yalah. Kada diberi begarunom kena. Kada diberi begarunom, mana zakatnya nih aja. Aduh, pemalar sidin tu aja, zakatnya kada sesuahan. Amun sidin bujur-bujur berzakat sesuai dengan hitungannya pas dan tepat sasaran, nang diberi itu desa berhak menerima zakat, itu ada boleh disebut pemalar itu. Dan ujar Nabi beruntungnya, selamatnya bila inya berkata benar dengan itu. Maja'a fi ma yathbutu bihi syahrul Ramadan, sesuatu yang mendatang pada barang yang tetap dengan sesuatu itu oleh bulan Ramadan. Sesuatu itu riwayat hadis maksudnya, nang mendatang pada sesuatu yang tetap dengan sesuatu itu oleh bulan Ramadan. Hadis maksudnya. An Ibni Umar radhiyallahu anhu maqal sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul, mendengar aku akan Rasulullah bersabda, idza ra'aitumuhu fasumu, jika melihat kalian akan bulan, fasumu, maka puasalah kalian. Wa idza ra'aitumuhu, apabila melihat kalian akan bulan, faftiru, maka berbukalah, bahari rayalah. Enggak ada paham. Jadi awal puasa dengan melihat bulan, bahari raya dan melihat bulan. Nah, itu jelas sudah. Jadi ketetapan masuk Ramadan itu dengan melihat bulan. Ketetapan masuknya Ramadan, ketetapan berakhirnya Ramadan dengan melihat bulan. Fa in ghumma, maka jika tertutup bulan alaikum atas kalian. Fa in ghumma, maka jika tertutup bulan alaikum atas kalian, tertutup awan sehingga bulan kada kau dilihat, faqduru lahu, maka kadarkan oleh kalian bagi itu bulan. Nah, faqdurulah ini nang khilaf ulama mengartikan tuh. Nah, ada nang mengartikan faqdurullah itu ay hasibu lahu, hisaplah oleh kalian bagi bulan.
Nah di sinilah ulama-ulama ahli hisab berdalil mereka lalu menggunakan ilmu hisab. Jadi mereka ada perum lihat bulan dengan metode hisab dihitung. Oh artinya menurut hisab bulan malam ini terbit sekian derajat, maka itu menunjukkan bahwa Ramadan masuk. Maka ahli hisab itu buahnya nang jangankan nang untuk tahun ini, nang 10 tahun akan datang gen. Tahun 2050 Ramadan itu hari apa? Nya kawa? Manu akan? Nya kawa nih tuh. Jangankan nang 2050, 2100 Ramadan hari apa? Oh, karena hisapnya nih tuh. Dengan hisapnya nya kawa manu akan nyepak durulah nih tuh. Bainhum alaikum, maka jika tertutup bulan atas kalian, tertutup masih lawas lagi. Jadi kada kelihatan bulannya, marga lawas lagi. Nang 2100 sudah dihitungnya. Ada dalilnya nah, pakdurulah. Kadarkan oleh kalian bagi dia. Artinya hasibulah. Hisaplah oleh kalian begitu. Jadi ini dalilnya ulama ahli hisab tuh. Ada nang sebagian orang berpatokan nang di atas ini. Puasalah kalian karena melihat bulan. Berbukalah artinya berhari rayalah karena melihat bulan. Namun di situ aja lalu bakal karasan naik. Kodesah ilmu hisab. Kadasa ilmu hisab mesti melihat bulan. Nabi ada menyambung nah. Fa'in ghumma alaikum faqdurulah. Jika tertutup bulan atas kalian karena sekian tahun sudah dihitungnya. Jangan jadi buahnya tahu ahli hisab tuh awal Ramadan 2100 hari raya 2100 kau dihitungnya umur ahli hisab tuh. Bahari itu nang ahli hisab bujur tuh nomor 1. Ada nomor 1 bang, nomor 2 se-Indonesia Kiai Salman Jalil di Martapura. Kenapa nomor 2? Nomor 1-nya siapa? Pak Guruan Sidin nomor 1-nya. Jadi ahli hisab nomor 2 aja se-Indonesia. Nomor 1 siapa? Pak Guruan Sidin. Nah, ahli benar tuh. Ilmu hisab sidin tuh nang 2200 kah? 2300 kah? Nang tahun 3000 kah? Kawa dihisab. Wah, itu hebatnya ahli hisab tuh. tahun 3000 awal Ramadan apabila tahun 3000 hari raya fitrah apabila. Ini dalilnya nih nah fa in ghumma alaikum faqduru lah. Tapi di penghujung Guru Salman Jalil itu Sidin mengaji ke murid Sidin Abah Guru Sekumpul. Di penghujung hidup Sidin dah. Sidin mendalami tasawuf suluk Guru Sekumpul nang membimbing. Nah jadi Sidin lapasi ilmu-ilmu nang anu tuh Sidin lapasi. Nah, saya kira janta dinding lagi lawan Tuhan sidin lapasi ilmu-ilmu zahir tuh. Termasuk ilmu hisab, ilmu palak sidin lapas juga. Pada nomor 1 cak ada guru sidin tuh se-Indonesia. Nah, Bapak pas waktu hari raya kayak Pak Guru betakun sidin tuh ahli hisab peguruan. Tapi jadi murid pulang oleh Guru Sekumpul kan. Jadi betakun kayak apa hari raya, kayak apa bulan puasa, apakah menghitung, apakah dihitung seorang, saking mengamalkan seorang. Napa aja Guru Sekumpul? Umpati pemerintah aja Guru Sekumpul. Kita umpati pemerintah aja, nyaman pemerintah namun tanggung jawab Presiden. Jadi nyaman kita nih. Bila menghadang puasa, menghadang pengumuman pemerintah aja. Hari raya menghadang pemerintah aja. Nah, kalau misalnya kita ada besi paguruan, takana nang artinya berbeda lawan hitungan pemerintah, berarti guru itu mengamalkan ini
Fa in ghumma alaikum faqdurulah. Maka bagi orang ahli hisab boleh mengamalkan ilmunya. Orang yang ahli hisab, ahli berhitung boleh mengamalkan ilmunya. Dan boleh juga bagi orang yang mempercayai maumpati sidin. Orang yang mempercayai boleh maumpati sidin. Nah, jadi kada salah, ada aja dalilnya toh. Jadi misalnya di pemerintah hari raya, misalnya hari Rabu, orang ahli hisab, tuan guru nang ahli hisab kayak buan pamangki, itu ahli hisab 7 toh. Hari Selasa, maka macam apa? Boleh aja kita tuh, kita hendak umpat pemerintah bujur, kita hendak umpat nang ahli hisab bujur, nang salah, nang menyalahkan, nyalah, nang salah, nang menyalahkan. Nah, jadi fa in ghumma alaikum tuh penjelasannya panjang lebar tuh bahari guru menjelaskan. Nah, intinya sekilas saja di situ toh. Dan artinya fa in ghumma alaikum, maka jika tertutupi bulan atas kalian, faqdurulah, maka kadarkan olehmu bagi itu bulan. Artinya satu pensyarah hadis itu arti hasibulah, hisab oleh kalian bagi itu bulan. Nah, kayak apa? Dihisab di sini dalil ahli falak, ahli hisab dalam menghitung awal dan berakhirnya bulan itu. Ada riwayat lain wali muslimin fa in ghumma alaikum faqduru lahu 30. Ada jenama artinya macam ini. Maka jika tertutupi bulan atas kalian, maka kadarkan baginya 30 hari. Masuk kadarkan apa? Walil Bukhari fa akmilul iddah 30. Sempurnakan oleh kalian hitungan 30 hari. Betah lagi kalau sudah 30 hari itu, kada betah lagi, jelas sudah berakhir bulan. Kalau Sya'ban 30 hari, jelas sudah Ramadan. Kalau 30 Ramadan sudah jelas Syawal. Kadang alih kada bulan itu. Ini nang jadi anu tuh kalau nang 29 tuh nah hari ini 29, hari Sabtu misalnya 29 Sya'ban. Maka nih malam minggu nih bisa 30 Sya'ban, bisa awal Ramadan. Bisa 30 Sya'ban, bisa awal Ramadan. Bagi orang nang memakai metode ngarannya metode ru'yah, metode melihat bulan. Nah, ketika bulan tertutup, kada kelihatan malam ini nih kada kelihatan. Ini malam ini malam bisa 30 Sya'ban, misalnya ini malam Ahad kalau lah bisa 30 Sya'ban, bisa Ramadan. Bagi orang yang memakai metode ru'yatul hilal, melihat bulan, ini sebelum maghrib itu sudah siap dengan alat teropongnya, dengan macam-macamnya hendak melihat bulan. Ternyata kada terlihat bulan, maka diganapakan Sya'ban itu 30 hari. Maka esok hari Ahad adalah 30 Sya'ban. Adapun awal Ramadan dipastikan hari Senin. Nah, itu pasti hari Senin sudah, karena Sya'ban 30 hari sudah. Nah, bagi orang yang memakai metode hisab, ini kada perlu melihat bulan, ini kada perlu melihat artinya siap sebelum maghrib hari sore Sabtu tadi hendak melihat bulan, kada perlu ini dihitungnya. Bila dalam hitungannya itu kalau itu imkanu ru'yatil hilal ngarannya, mungkin melihat bulan. Apabila mungkinnya melihat bulan nang itu 2 derajat ke atas. 2 derajat ke atas. 1 derajat itu kurang lebih 4 menit. Jadi kalau 2 derajat berarti 8 menit. Nah, artinya munculnya hilal di langit itu kurang lebih 8 menit. Kurang lebih 8 menit berarti kan 2 derajat toh.
secara ilmu hisab bila sudah 2 derajat ke atas itu mungkin hilal itu dilihat, kawa dilihat, walaupun bulannya kada dilihat, walaupun bulannya kada terlihat karena tertutup awan, tapi secara ilmu hisab bulan itu kawa dilihat, maka orang-orang ahli hisab tetap menetapkan bahwa malam ini adalah awal Ramadan. Walaupun Syaban 29 aja, berarti malam ini adalah awal Ramadan. Kalau menurut hitungan bulannya, bulan itu lebih dari 2 derajat. Berarti tarawih orang malam ini kisahnya nih. Kisahnya, amun orang nang patukannya melihat bulan, mereka kada umpat tarawih karena bulan kada kau dilihat dinya, tertutup awan. Lalu mereka tarawih malam Senin. Ada orang yang ahli hisab, walaupun bulan kada terlihat karena tertutup awan, tapi secara ilmu hisab bisa dilihat karena hitungannya bulan itu lebih dari 2 derajat. 8 menitan di langit muncul. Nah itu bedanya tuh. Kenapa terkadang ada nang bedahulu puasa, ada nang kada, ada nang bedahulu, ada nang tadudi. Kalau bubuhan Muhammadiyah itu metodenya mereka wujudul hilal. Asal ada bulan nang sederajat kah, kurang sederajat kah. Bila ada bulan itu masuk sudah bulan berikutnya. Nah, itu bedanya hitungan hisab Muhammadiyah lawan NU. Kalau buhan NU Nahdlatul Ulama, walaupun mereka itu misalnya dalam hitungan mereka bulan itu ada, tapi bila kurang dari 2 derajat, apalagi 1 derajat saja, itu bulan kada mungkin dilihat. Maka itu mesti digenapakan 30 hari. Ada buhan Muhammadiyah kadanya, walaupun sederajat, tapi kan ada bulan, itu ngarannya wujudul hilal ngarannya. Bila sudah bulan itu ada, walaupun 1 derajat ujar bubuhan Muhammadiyah, maka bulan berikutnya sudah masuk. Nyaman kita aja, kita ini nyaman, mahadang pengumuman pemerintah aja sudah, yalah. Ada pengalih-alih. Kalau Kementerian Agama, mereka 2 metode hisab, metode ru'yatul hilal. Itu digabung bulannya itu. Nah itu benar. Nah secara hisab bulan kawa kada dilihat. Kawa. Maka bulannya memantau tuh di titik-titik tertentu untuk memastikan keberadaan bulan itu. Walahu min hadits Abi Hurairah fa'akmilu iddata Sya'ban 30. Sempurnakan hitungan Sya'ban 30 hari. Bagi orang yang kada melihat bulan, ganapakan Sya'ban 30 hari. Bagi orang yang memakai metode ru'yatul hilal itu. An Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma anna Arabiyan, bahwa seorang Arabi, Arab Badui, Arab gunung. Arab itu Arab nang bagana di gunung. Ja'a ilan Nabi sallallahu alaihi wasallam, datang kepada Nabi, faqala, maka berkata si Arabi, inni ra'aitul hilala, sesungguhnya aku melihat hilal, melihat bulan sabit. Hilal itu bulan-bulan sabit. Nah itu nang awal-awal bulan masuk toh. Lalu begenal sampai sebagian itu bulan purnama, itu hidup 14. Ulun melihat bulan sabit. Si Arab ini kan begenal di gunung lah. Di gunung tuh kan jadi langit tuh model parak. Namun yang di perkotaan mungkin ada kabutnya, ada pepohonannya juga ada melihat. Si Arab ini begenal di gunung. Datang lawan Nabi, wahai Rasulullah, ulun melihat hilal sudah, ulun melihat bulan sabit. Faqala, maka berkata Nabi, atasyhadu, apakah ikam bersaksi alla ilaha illallah, bahwa tidak ada Tuhan kecuali Allah. Ikam Islam kalau jangan Nabi bahasanya, ikam Islam kalau. Qala, berkata Arabi, na'am inggi ya Rasulullah.
Qala atasyhadu anna Muhammadar Rasulullah? Qala na'am, inggih. Artinya Syarab ini Islam dan ini wani naik saksi dengan nama Allah, dengan nama Rasulullah bahwa inya bujur melihat bulan. Qala, berkata rawi, fa'adzana finna, lalu qala, berkata Nabi, rawi yang berkatalah, qala ini qala rawi. Oh, kadana. Jadi Nabi qala Nabi bercanda. Qala Nabi. Ujar Nabi, fa'adzin. Nah, fa'adzin bercanda. Fa'adzin, maka beritahu oleh kamu pinnas pada manusia, ya Bilalu, hai Bilal. Khitabnya ke Bilal. Fa'adzin, maka beritahu olehmu pada manusia, ya Bilalu, wahai Bilal, ayyasumu gada, bahwa puasaan mereka besok. Jadi qala ini qala Nabi lah, kembali dhamir kepada Nabi. Nyamannya bahari itu saikong aja ada bersaksi melihat bulan, datangan Rasulullah. Ikamnya Nabi wanilah bersaksi atas nama Allah, atas nama Rasulullah, baik bujur melihat bulan. Inggih Rasulullah. Ujar Nabi, Bilal, mau makan lawan manusia, isuk kita puasaan. Nyamannya. Maja'a fi ma yaquluhu idza ra'al hilal. Hadis yang mendatang pada sesuatu yang mengata seseorang akan sesuatu itu apabila melihat dia akan bulan sabit. Nah, pembacaannya bila melihat bulan sabit tak? Antal Hatta ibnu Ubaidillah radhiyallahu anhu anna Nabiy sallallahu alaihi wasallam, bahwasanya Nabi idza ra'al hilala, apabila melihat sidin akan bulan sabit, qala, Nabi berkata, Allahumma ya Allah, ahillahu, terbitkan olehmu akan bulan, alaina, atas kami, bil yumni, dengan keberkahan, wal imani, dan keimanan bertambah. Jadi bulan artinya bertambah. Bila bulan itu terbit berarti tanda umur kita bertambah, waktu kita semakin dekat dengan kematian. Karena hilal itu bila terbit menandakan bulan baru masuk, bulan hanyar masuk, ya Allah. Nah, jadi Nabi itu mengajarkan kepada kita doa apabila setiap bulan hanyar masuk, baca doa nang ini. Ya Allah, terbitkan itu bulan atas kami bil yumni, dengan membawa keberkahan, wal imani, dan keimanan bertambah. Akhirnya sampai umur kita habis, kita barangkali kita ada tahu bulan inikah, bulan berikutnya kah, bulan nang apa, kita ada tahu. Apabila Allah mengambil kita nih, wassalamati, dan selamat dan keselamatan, wal islami, dan Islam. Dan itu ujar Nabi, Rabbi, Tuhanku, wa rabbuka, dan Tuhanmu wahai bulan, Allahu Allahan. Tuh hitam ke situ, Rabbi bermula Tuhanku, jan Nabi, wa rabbuka, dan Tuhan ikam bulan nai, Allahu Allah, sama kita bisa Tuhan Allah. An Abdullah bin Umar radhiyallahu anhu maqal kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idza ra'al hilal qal, adalah Nabi apabila melihat bulan sabit beliau berkata Allahu Akbar. Nabi itu mursyidul am, mursyid nang bujur-bujur merata secara umum kepada seluruh makhluk. Nabi itu menunjukkan lawan Allah Ta'ala dengan sidin mengajarkan kepada kita doa-doa agar kita kada terdinding lawan Allah, agar kita selalu ingat dengan Allah. Nah, ketika kita melihat bulan saja diajarkan Nabi, sekira kita membesarkan Allah yang maha kuasa, yang maha segalanya,
sehingga Allah Ta'ala itu nih menciptakan bulan nih siapa? Kuasanya Allah Ta'ala maulah bulan nih nah. Akhirnya bulan yang sabit nang halusnya beganal jadi bulan purnama. Pertama yang kita sebut apa? Allahu Akbar. Nah, itu dari Nabi tak? Allahumma ya Allah ahillahu alaina. Terbitkan akan bulan ini nah. Alaina atas kami bil amni dengan keamanan. Wal iman keimanan. Wassalamati keselamatan. Wal islami dan Islam. Wat taufiq dan taufiq. Lima yuhibbu rabbuna wa yardha. Bagi sesuatu yang mencintai Tuhan kami dan maridhai. Gitu, Rabbuna wa rabbukallah. Tuhan kami dan Tuhan ikam bulanai Allah Ta'ala. Ya Allah, mudir bepandiran bulan nih ya Allah. Rabbuna wa rabbukallah. Kalau riwayat yang di atas tadi itu mufrad aja Rabbi wa rabbukallah. Kalau di sini Rabbuna wa rabbukallah. An Qatadah ibni Di'amah as-Sadusi annahu balaghahu anna Nabiyallah sallallahu alaihi wasallam kana idhar al-hilal qala. Dari Qatadah bin Di'amah as-Sadusi bahwasanya sampai akan Qatadah bahwa Nabi SAW karena adalah Nabi idhara al-hilal apabila melihat bulan sabit qala Nabi akan berkata hilalu khairin wa rushdin, bulan kebaikan wa rushdin dan bulan petunjuk. Hilalu khairin wa rushdin, bulan kebaikan dan bulan petunjuk. Amantu billadzi khalaqaka, aku beriman dengan Allah yang telah menciptakan akan ikam bulan naik. Thumma yaqul, kemudian Nabi berkata alhamdulillahilladzi dhahaba bisyahri kadza. Ranya itu tambahan aja talabih enggak. Alhamdulillahilladzi dhahaba bisyahri kadza wa jaa bisyahri kadza. Nang di sini salah nih bisyahriri lah ranya talabih itu. Alhamdulillahilladzi dhahaba bisyahri kadza. Segala puji milik Allah yang telah menghilangkan dengan bulan ini. Misalnya ini bulan misalnya apa bulan Jumadil Akhir. Nah, Jumadil Akhir berlalu karena Rajab nang masuk. Wajah bisyahri kadza dan Allah mendatangkan dengan bulan ini, bulan Rajab misalnya. Karena bila penghujung bulan Rajab kena alhamdulillahilladzi dzahaba bisyahri kadza. Segala puji bagi Allah yang telah menghilangkan dan ini bulan Rajab. Wajah bisyahri kadza dan mendatangkan bulan ini Sya'ban pulang. Nah, itulah. Nah, kemudian babun fi tabyitin niyah. Majaa fi tabyitin niyah. Riwayat hadis yang mendatang tentang memalamakan niat. Jadi niat itu harus dimalamakan. Artinya harus sebelum subuh, sebelum imsak berniat. Amun berniat siang hari kadesah bila puasa wajib. Amun berniat di siang hari kadesah bila puasa fardu. Namun puasa sunat bang boleh aja karena ada penjelasan. Al-Fatihah. Alhamdulillah alamin arrahman. Suratul ladzina an'amta. بسم الله الرحمن الرحيم ربنا لك الحمد كما ينبغي لنا الفضل لا الحمد لله رسول الله محمد ولا رب اجعلنا من صلاتي ومن ذريتي ربنا والدعاء ربنا هب لنا من ازواجنا وذرياتنا قرة اعين للمتقين اماما رب اجعل ذكرنا عن كل الذي انعمت عليهم وعلى الذين ترضى من المسلمين من بعدهم اللهم بارك في علاته وعبده وعزلنا من الدين اللهم بارك في الدين وتعقيد عمل الثابت اللهم انبذهم نباتا حسنا مستديم اللهم بالعلم هادك وطاعتك ومرضاتك ولهم عندهم اللهم بعدهم من ابدا ما ظاهر من باب الرسول اللهم عليك ذكرهم وارزقنا عبادك اللهم اغفر عليك امور الدنيا والاخره اللهم اغفر ازواجهم واطفالهم واخواتهم محمد صلى الله عليه وسلم تقبل منا الجليل
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام الحمد لله رب العالمين.